peb tsis tau mus kawm phas xas Askiv nyob rau hauv Vias ces peb kuj hnov hais tias nyob rau puag pem Phu Mim los yog pem Hoob Mos Khuam pem muaj ib lub tsev kawm, muaj neeg txawv teb chaws qhia thiab, ces peb thiaj xom cai peb thiaj yuav mus kawm. Peb sib sib yaum lawm, peb rau leej, muaj kuv, muaj npawg Twm, npawg Zab, npawg Ruam, npawg Tooj, npawg Nus, peb rau leej, peb thiaj tau mus kawm rau lub hoos hias pem. Thaum peb nyuam qhuav mus mas peb tsis paub kev os, mas peb mus txoj kev loj xwb. Txoj kev loj ces peb mus ntawm 52 no mus rau puag pem Pus Hoos, yog mas le pem Pus Hoos tuaj mus rau tom Hoob Mos Khuam. Ces deb tsawv, xyoo ntawd txoj niag kev tuaj tom Pus Hoos rau tom Hoob Mos Khuam mas tsawv puas puas tas zog lawm, tab tom kho ces puas puas thawv tas zog, tsis zoo khiav tsheb li ces peb kuj ib qho nyuaj rau peb taug kev thiab yom. Ces tom qab no peb ho paub hais tias nws muaj ib txoj kev lav nyob rau pem Thaj Npej Nas Phus pem muaj ib txoj kev mus ntawd rau tod lav mus tshwm ze ze Hoob Mos Khuam ntawd. Ces peb kuj tau sim mus yom. Peb mus ces nws kuj ze, ces txhua txhua hnub vas cas peb mus peb yuav mus txoj ntawd. Ces hnub vas xuv peb kawm ntawv txog 6 moos tawm ces peb ho rov qab los. Muab hais ces peb mus hnub vas cas thaum sawv ntxov, ces peb los hnub vas xuv thaum tsaus ntuj 7 moos 8 moos ntawd ces peb los. Muaj ib hnub lawm, xyoo ntawd mas ntuj kuj los los nag txhia xyoo thiab, ces kev kuj muaj ntsis puas, txawm tias txoj kev lav los nws yeej muaj ntsis puas, tab sis yuav khiav tsheb ces ho tsis ncho pa thiab rau qhov tsis tshua muaj tsheb mus, ces peb thiaj li mus txoj ntawd heev. Muaj ib hnub peb mus, hnub vas cas peb mus, peb mus mas tsuas yog kev muaj ntsis puas xwb, tab sis kuj tseem zoo khiav tsheb thiab. Ces hnub vas xuv peb rov qab los, peb los ces tsaus ntuj yom. Hnub no xyov yog ua cas thiab peb lawj 6 moos 30 ces peb los txog tsev ces peb ho npaj ub npaj no thiab ces mas los ces twb lig lig li 8 moos tej. Peb los ces kuv mas kuv tsis tau muaj tsheb os, ces thaum ntawd muaj npawg Twm thiab muaj, npawg Twm npawg Zab muaj ib lub, npawg Nus muaj ib lub. Ces thaum no ces kuv tsis muaj ces kuv nrog npawg Twm, kuv caij npawg Twm lub, npawg Twm tsav ces kuv caij, npawg Zab thauj npawg Ruam, npawg Tooj thauj npawg Nus, ces peb los. Npawg Twm wb mas wb ua ntej, ces wb los txoj kev ntawd mas, txoj kev lav ntawd mas ib ncua deb deb tsis muaj zos li no, hav zoov li hav zoov xwb. Wb los ces thaum peb los ces tej niag kev peb les kiag tod, les kiag tod, les kiag tod, les kiag, muaj ib ntu nkhaus tshaj plaws na. Ces wb teb les kiag thiab no nce toj thiab kab kab no qhov muag teeb siab thiab ces nce toj ces kab tshwm plaws, qhov txoj kev les kiag tod tshwm plaws wb pom kiag ib tug, pom kiag ib tug dawb paug, ntsia mas yeej tsis muaj ko taw nyob hauv av li ntag, ya ib yeev saum ib nta ntag. Thaum wb pom kiag no ces wb ceeb os, wb ceeb kiag ces yog los npawg Twm los pom kuv los pom ces wb yoj kiag lub tsheb, yog yoj kiag lub tsheb ces tib yoj tsheb dhau plaws pem, wb tig los saib, hu, ces pom kiag npawg Zab thiab npawg Nus nkawd los thiab, nkawd los txog ntua qhov ntawd ces nkawd pom kiag tus no thiab nkawd lub tsheb yoj kiag thiab ces nkawd dhau plaws nkawd ntsia rov qab thiab ces pom kiag npawg Tooj thauj npawg Nus los txog ntua qhov ntawd npawg Tooj tib yoj tsheb kiag thiab lauj, sawv daws yeej pom tag nrho. Peb los los, peb los los peb tsis tau luag ces peb los los peb los nrog tom no, peb los txog tom kev tom no, tom qhov zos muaj zos tom no ces peb mam los sib tham. Ub, koj puas pom qhov tod zoo li yog poj ntxoog thiab na? Npawg Twm nug npawg Zab tias, ub, pom lawm ceeb tas li. Thaum tig kiag rov qab mus saib ces mam paub tias lub hnab tsaj no ces peb ces twb ntshai tag li, ces luag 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 luag. Lub niag hnab txoj niag kev puas ces lawv muab lub niag hnab, lawv muab niag pas txhos rau hauv qhov niag txoj niag kev tawg ntawd, lawv muab lub hnab tsaj dawb dawb yog khwb rau na. Ces thaum peb kab teeb pom ib muag ces zoo li tus poj ntxoog cia li sawv ntawd na, peb sawv daws thiaj li ceeb. Ces thaum peb tig rov qab mus saib ces peb pom tias yog lub hnab tsaj lawm, peb kuj tsis ceeb pes tsawg thiab.